Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a nalidayka, iho? Ayan kadi ti fiancém? Awan pay mapagtalkan a babai, Mama. Apay a kasta ti imbagam? Adu dita ti mapagtalkan a babai. Ni Carol, nakitak nga adda kakibkibinna a lalaki. Kuartak laeng ti kinayat daydiay a babai. Adun ti dinawatna kaniak. Saan kadi a kagatgatangmo manen iti kuintas nga alahasna? Wen, Mama. Luklukuennak laeng daydiay a babai. No kasta, saan ngarud a matuloy ti kallaysayo, iho? Saanen, Mama. Ita pay laeng, ket naduktalakon ti kina-gold digger-na. Kasanonto pay no agasawakami? Ay, kasta manen ti inaramid ti immuna a babai iti biagmo. Kinuartaannaka laeng. Diak ammo, Mami. Diak ammo. Mama, apay ngata nga awan pay matino a babai a matumpongan ni Manong? Ay, diak man ammo, iho. Nasingpet met ni manongmo no apay a lukuen pay laeng dagiti babbai a makarelasionna. Kaaduan sa met ditoy siudad a babbai, ket materialistikda. Adda met manakem, ngem ad-adu siguro dagiti rupat kuarta a natumponganna. Ay, adda manen pagsaksakitan ti nakem ni Manong. Kayatko koma a mangasawa ni manongmo, sakbay nga adda mapasamak kaniak. Ni Mama met, ubingkayo pay. Apay a dayta pay ti napanunotyo? Wen, ubing ti tawenko, ngem ammom met, adda sakitko, iho. Ay na, Mama. Saan koma a dayta ti panunotenyo. Kayatko a makita pay koma dagiti agbalin nga appokok, sakbay nga adda mapasamak kaniak. Apay, ania ti ar-aramidem dita, sika, Aimee? Inka mangala iti timba ta ipanmo idiay ayan dagiti baka. Gatasanyo ida. Saan kadi a mabalin a pagtuloyandak met iti kolehio, Auntie? Ania nga agtuloy? Asino pay ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Ngem, kayatko ti makaturpos, Auntie. Adda la ngaruden ni Claudia iti unibersidad? Adda ngarud trabahom? Adda met dagiti kaduatayo a mangaramid, Auntie. Saanmo nga ipilit ti kayatmo. No ania ti desisionmi, isu ti masurot. Sayang ti panagadalko, Auntie. Dua laeng met a tawen, malpaskon. Uray dua laeng a bulan. Adda ngarud trabahom? Ha, sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda nagorder iti presko a gatas. Auntie, dakayo koman ti mangkita. Awan met ti ar-aramidenyo. Ania? Ha! Siak ketdin ti ibaonmo, danga! Ditoyak latta kadi rancho, Daddy? Ituloyko koma met ti panagadalko. Ania pay laeng ti sapulem? Adda metten trabahom ditoy. Apay ngay ni Claudia ket agad-adal idiay siudad? Saanna nga ammo ti trabaho ditoy rancho. Ngem sika ket ammom. Sayang ti panagadalko, Daddy. Kayatko ti makaturpos. Makarengreng ti kanayonmo nga ibaga. Inka ket agtrabahon. Kitaem dagiti kaduatayo no agtrabtrabahoda met laeng. Apay kadi a manipud natay ni Mami, ket kastakayo kaniak, Daddy? Nasingsingpet ni Mami ngem ni Auntie Magda. Saanko met a kabsat ni Claudia, ngem isu ketdin ti pagad-adalenyo. Dinak pagpungtoten, Aimee. Inka ketdin iti ayan dagiti trabahador. Addaka met gayamen, anakko. Oh, kumusta ti panagadalmo idiay siudad? Nagrigat met ti agadal, Mami. Nagadu met nga ipapaaramid dagiti mannursuro. Marigatanak unay, Mami. Anusam tapno makaadalka. Maysakanto a maestra. No koma nalaingka, kinaabogasia wenno doktora koma ti alaem a kurso. Marigatanakto pay iti kinamaestra? Kasanonto pay no abogasia? Nagrigat ti agikabesa kadagiti linteg. Saanko a maaw-awatan. Isu a pinagsardengko ni Aimee, ta diak kayat nga atiwennaka. Ibilinyo man ketdi ken ni Aimee, ta kargaanna ti bathtub iti gatas. Kayatko ti agbabad iti gatas, Mami. O, sige, ta ibagak kenkuana inton sumangpet, ta mapan mangala idiay pagprosesuan iti gatas, ta ipanna iti bathtub-mo. Awan kadi pay ti napilim nga ikallaysa, iho? Awan pay, Mama. Ammoyo met a manloloko dagiti nakarelasionko. Diak kayat ida aminen. Manlolokoda. Kayatko koma ti maaddaan iti apoko, sakbay nga adda mapasamak kaniak. Ammom met nga adda sakitko, iho. Ti kayatko iti babai, ket saan a daytay rupat kuarta, Mama. Nasaysayaat no mapanak iti probinsia. Agpammarangak a maysa laeng a simple nga empleado. Agpammarangka a marigrigat? Kasta kadi, iho? Wen, Mama. No adda makitak a nasingpet a babai uray probinsiana, isu ti ikallaysak. Ngem, ania a trabaho ti apply-am idiay probinsia? Uray ania ditan. Idiay a mangserpatak iti babai a napudno a mangayat kaniak. Daytay saan la nga ti kuartak ti kayatda. Madanaganak iti aramidem, iho. Ania koma ti pagdanaganyo? Nataenganakon. Kabaelak ti agbiag a kas marigrigat. Ngem agannadka koma, iho. Agannadka a kanayon. Talaga kadi a sumardengkan nga agadal? Ita pay ta dandanikan agturpos? Dua laengen a tawen? Wen ngarud, masdaawak met ken ni Daddy. No apay a nalaka a manipulaen ni Auntie Magda. No ania ti ibaga ni Auntie Magda, tungpalenna met. Sa pay nagsadut dagidiay nga agina. Ania ngata ti kinayat ni Dadim kadagidiay? Masdaawak. Nagbalin payen a naunget kaniak ni Daddy. Saan kadi a ni Mamim ti akinkukua ditoy rancho? Dayta ti pudno. Ngem dagidiay nga agina ti agari. Pinagbalindak ketdin a kasla babaonen iti bukodmi a rancho. Madlawko ket dakkel ti nagbaliwan ni Dadim. Talaga, nagbaliw manipud natay ni Mami. Idi kuan, insangpetna metten dagidiay nga agina a naulpit. Agpayso ngata ti ibagbagada. Ano kano napakan ti babai ti lalaki iti panggayuma? Ket agbalin nga under desire ti lalaki. Diak ammo. Ngem, ania koma ti ipakanna? Adda kano rancho iti daytoy a lugar. Isu kano ti pagtataudan ti presko a gatas nga ilaklakoda. Sapulek dayta a rancho, ket agaplayak kas katulongan. Sapay koma ta agkasapulan daydi kaduada iti rancho. Pudno kadi a saanmo nga inted ti tangdan dagiti trabahador iti rancho? Itedkonto. Ha, saan a makaur-uray dagita a trabahador iti rancho. Ngem pimmanawdan. Kasano pay ita? Siak a mangasikaso kadagiti tarakentayo? Oh, no kabaelam la ketdi. Anusam, ta di pay isu a matangdanan dagita a trabahador. Wenno saan, dagiti babbai a katulong idiay pagprosesuan iti gatas, tumulongda met. Ngem nakapsutda nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda la ketdi agaplay, alaem, tapno adda kaduam nga agbunag iti kanen dagiti kaan-anak a kunam. Kasapulak a talaga ti kadua. Koma a, no maymaysa laeng a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda ngarud. Kitaem ti kasasao ni Dadim. Aplikanten sa met. Nakitana ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga ited ni Auntie Magda ti sueldona, amangan no pumanawto met laeng a kas kadagiti dadduma. Imbag la ketdin ta intedna ti sueldok. Kiniddawko kenkuana nga itedna, ta sika ti kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pay unay nga ammo dagiti kabarbaro a kadua ditoy pagprosesuan iti gatas. Imbag ta nasingpetka a nangisuro no kasano ti agpasteurize iti kaal-ala a gatas ti baka. Nasurom met a dagus. Dagiti dadduma, dida kitaen a naimbag ti kapudot ti ilutoda a gatas. Isu nga adda madadael. Isu a kasapulan a ti thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan a malabes ti naituyang a temperaturana. Isu a pangngaasim, Flora. Dinak pampanawan ditoy pagprosesuan iti gatas. Kasapulanka no agpasteurize ken agikarga iti gatas kadagiti bote. Hi. Kabarbaroka ditoy rancho? Siak ni Flora, katulongan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee kadi ti nagan ti kaduam itay? Wen, Manong. Anak ti akinkukua ditoy rancho. No anak ti akinkukua, apay a nakitak a nakaawid iti timba nga adda kargana a gatas? Nauyong ngamin ti agsiuman kenkuana. Ta para bantay kano laengen kadagiti agpasteurize iti gatas nga ilakoda. Ania? Imbag ti immannugot met ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni Baket Magda nga agsiuman kenkuana. Kaasi met ngarud no kasta. Saan kadi nga isakit ti amana? Dayta ngarud ti pagsiddawak. Atapko pay ketdi a ginayuma daydiay a Baket Magda ti ama ti gayyemko. Pagkunaam a ginayumana. Apay, agpayso kadi ti gayuma? Mama, husto ngata ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaenna? Dayta met ti saanko nga ammo, iho. Kitaentayo a no mayat ti napanunotna, no ania ti ibungana. Agpammarang a pobre. Bilibak met iti taktika a napanunotna. Naawanan ngamin iti panagtalek, gapu ta namin-anon a linuko dagiti nagbalin a karelasionna. Wen a, ta nagtalek a dagus. Intedna ti kiddawen dagidiay a babbai. Dayta tay kunada a dina inusar ti utekna a nagayat. Ti pusona ti inaramatna, kasta kadi, Mama? Narigat ti agsao, ngem kasla kastan, iho. Gapu ta ay-ayatenna ti babai, intedna amin a kiniddawda kenkuana. Siakon ti mangbitbit iti timba nga awitmo, ma'am. Ha? Dinak koma awagan iti ma'am. Kabaelak daytoy. Ay, siak ni Andrew, ti kabarbaro a katulongyo ditoy rancho. Siak met ni Aimee, Manong. Saan kadi a sika ti para ited iti kanen dagiti kaan-anak a baka nga adda idiay kamarin? Wen, ma'am. Nalpasko idan nga inikkan. Isu a tulonganka a mangipan dita awitmo idiay pagprosesuan iti gatas. Dinak koma paayen. Tapno dimo met kuna. Sige, patganka man laengen. Tagyamanak, ma'am. Sige, agsarsaritata kabayatan ti pannagnata. Sika ti makaammo. Ngem no umay ni Auntie Magda, sigurado nga agunget daydiay. Ta apay nga agunget? Ania koma ti madi no agsaritata? Amangan no sabali ti pagawatanna. Ibagananto manen nga adda madi nga ar-aramidenta. Ha? Ania koma ti madi nga aramidenta? Ammom kadi a nakitak nga agsarsarita da Aimee ken ti kabarbaro a katulong idiay rancho? Adda met itsurana daydiay a lalaki. Ania koma no agsarsaritada, Mami? Diak pagan-ano ti mamirmiraot. Claudia, adda napanunotko. Ket pagsayaatam daytoy. Ania koma dayta, Mami? Mayat nga yaramidanta iti istoria ket ibagata ken ni Julius tapno ungtanna ti anakna. Tapno ania koma, Mami? Diak maawatan ti kayatyo a mapasamak. Claudia, no pumanaw ditoy ni Aimee ket makiasawan ken ni Andrew, duatanton nga agari ditoy rancho. Mayat dayta a napanunotmo, Mami. Imbag ta asideg ti pasteg a pagprosesoan iti gatas ditoy rancho. Saan nga adayo ti pangibunagan iti gatas a maiproseso. Idiay koma asideg ti balay. Ngem napanunot idi ni Mami a maymayat no ditoy asideg ti rancho. Ubingka kadi pay idi natay ti inam? Umuna pay laeng a tukadko iti high school. Kasta? Nasingpet ken nagagetka. Ngem madlawko ket irurumendaka. Ti pagsakitan ti nakemko, dinak pay ammo nga isakit ni Daddy. Patienna amin nga ibaga kenkuana ni Auntie Magda. Dina kadi kayat nga awagam met iti Mami, ta isu ti kasukat ti inam? Diak ammo. Ngem awan ti kasukat ni Mami ditoy pusok. Nakitak a mayat ti panagsarsarita da Aimee ken ti kabarbaro a katulong idiay rancho. Ania ti kayatmo a sawen, Magda? Manipud idi, diak pay nakita a naragsak ni Aimee. Kanayon a naliday. Ngem idi adda daydiay nga Andrew, nagbaliw. Naragsaken ken nasaranta. Kayatmo a sawen, adda relasionda? No kas pangarigan, adda. Saanmo koma a paritan, ta pagragsakanna met. Kayatmo kadin a makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam kadi ti pagragsakanna? Rumbeng nga ipalubosmo no aniaman ti kayatna. Agbibisinka ketdi, garanggandiang. Daddy, ania kadin ti sasawenyo? Adda kadi madi a naaramidko? Saankan nga agindidiammo. Ammok ti aramidmo. Trabahador laeng iti rancho ti paggaranggandiangam? Saankayo a maawatan, Daddy. Siguro, adda manen naidanon kadakayo iti saan nga umno. Agballigi ngata ni Magda iti dakes a panggepna. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit ti nakem ni Andrew ta linuko ti nakarelasionna a babbai. Rupat kuarta kano dagitoy. Napanunotna ngarud a mangserpat laengen idiay probinsia, bareng saan a rupat kuarta. Iti sabali a bangir, naliday ni Aimee ta naranggas kenkuana ni Magda nga agsiuman kenkuana, ngem saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapu ta pinadakes ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Daddy, ania kadin ti sasawenyo? Adda kadi madi a naaramidko? Saankan nga agindidi ammo. Ammok ti aramidmo. Trabahador laeng iti rancho ti paggaranggandiangam? Saankayo a maawatan, Daddy. Siguro, adda manen ti naidanon kadakayo a saan nga um-umno. Awan ti maidanon no awan ti nakitada. Makaas-asawaka kadin, ha? Agadal ti kayatko, Daddy. Saan ket a makiasawa. Ammok pay ngay. Ha! Amangan no inton madamdama, ket makiasawaka a dina oras. Ngem saanka a lapdan no dayta ti pagragsakam. Apay kadi a kastakayo kaniak, Daddy? Manipud awanen daydi Mami, saankon a narikna ti panagdungngoyo kaniak. Ha! Sabali manen ti napanan ti saritaan. Ditaka man laengen. Pimmanawen ni Sir Julius. Huston dayta a panagsangsangitmo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adda la koma pagtrabahuan ken pagdagusak idiay siudad, innak agtrabaho laengen idiay. Agurnongak, ta ituloyko ti panagadalko. No kayatmo, agpakadaak pay laeng ken ni Sir Julius. Adda am-ammok idiay siudad. Damagek no agkasapulanda iti katulong. Kayatmo? Saanda ngata a naranggas? Ken kasano a naam-ammom ida? Sigud a gayyemko ti security guard-da. Adda bassit balayna iti likud ti balay. Idiay ti pagyanam no mayatda. Ayan kadi ti security guard a kunam? Napanen idiay abroad. Siak ti nangitalkanna iti balayna. Kasta kadi? Taga-anoka gayam, Manong? Awan masnop a pagyanak. Nayanakak idiay siudad, ngem taga-probinsia ti inak. Kua, saanta koma a pagsaritaan ti kinataok. Ta malidayanak laeng a makalagip. Mabalin? Immawag itay ni manongmo. Adda kano iyegna ditoy a katulong. Ag-working student kano. Kursonadana kadi ti babai, Mama? Wen kano. Ngem iyegna ditoy, ta sumrek a kas katulong. No sumrek kas katulong, mabalinko met ngarud a kilatisen, no saan met laeng a rupat kuarta. Kasano koma met ti panangkilatismo a kunam? Ha? Adda kaniakon ti stroke, no kasano a maammuak, no saan a rupat kuarta. Basta saanmo a pagaramidan iti dakes ti babai, iho. Ni Mama met. Saanak met ket a managdakdakes. Adda pay gayam imbaga ni manongmo. Imbagana kano iti daydiay babai nga ag-apply met ni manongmo a kas security guard ditoy balay. Ania? Kayatna a sawen, dina imbaga a kapamiliata? Kasta ngarud, iho. Nagpammarang a marigrigat ti kabsatmo. Nangalaka koma iti gatas, ta aramatek a pang-moisturize iti kudilko. Napanka koma idiay pasdek, ta inka nangala. Naggapuka la ngaruden idiay? Nangalaka koman a? Diak met ngamin ammo a kasapulam ti gatas. Paidamka ketdi a? Namin-ano nga imbaonnak a nangala iti gatas nga impanko dita bathtubmo. Nasakit kadi ti nakemmo? Kasano nga ibagam a paidamak? Ket dimo met imbaga a mangalaak iti aramatem ita. Sige, ditakan. Adda pay aramidek. Bassit la nga anus. Mapapanawkanto met laeng ditoy balay. No agballigiak a mangpapanaw ken ni Aimee ditoy balay, ibagak a nagasatta. Imbag ta inaramatko ti utekko, isu a nakipagnaedta ditoy. Dikayo pay nagistoria. No kasano a naam-ammoyo ni Daddy Julius? Saan a kas iti daydi Daddy a mammartek. Sigud nga aggayyemkami iti ina ni Aimee. Inayatko idi ni Julius, ngem ti ina ni Aimee ti inkallaysana. Nagsakit idi ti nakemko. Kasta gayam, Mami. Isu nga inka gumaam ti nakidenna ken ni Daddy Julius? Ania pay ngay? Rimmang-ay ti rantsoda, isu nga inap-apalak. Ngem idi natay ti asawana, inka gumaak met a ginundawayan ti panagladladingitna. Nalaingkayo met ngarud iti kalokuan no kasta. No pagsayaatan, apay ketdin a saan? Isu a tuladennak, Claudia. Saanka a pumatol iti mamirmiraot. Daydiay adda mabalinna ti sapulem. Isu ngarud nga uray kursonadak ni Andrew ta nataer, ngem katulong laeng met. Apay koma a mangipakitaak iti motibo? Isu a danga ni Aimee, ta nakisinninged ketdin iti daydiay a katulong. Palubosannak ni Dadim. Mapanak idiay siudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulanda iti katulong. Sige man ngarud, Manong Andrew. Ngem saanmo pay nga ibagbaga kada Daddy ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano a no pumanawka ditoy? Pumanawak metten a. Pangngaasim, Flora. Saanka a pumanaw tapno adda awagak a pagdamagan iti mapaspasamak ditoy rancho. Ha? O, sige. Ay, ngem, maikawak la ketdi no makapanawka ditoy. Anusamon tapno makaturpos ni Aimee. Iti saan a mabayag, maysanton a di adal. Wen man laengen. Gapu kenka, agyanak pay ditoy rancho. Agyamanak unay kenka, Flora. Ket sapay la koma, ta adda makita ni Manong Andrew a pagtrabahuan ken pakidagusak. Ala ngarud, masapaak a mapan tapno makasubliak met laeng inton malem. Agsaganakanton, Aimee, ta mabalinta ti pumanaw ditoy rancho apaman a makasangpetak. Ket kasano ti kunam nga iyegmo a babai? Saan ngata a rupat kuarta a kunam? Ti gayam natay nga inana ti akinkukua iti rancho, Mama. Ngem ti agsiuman kenkuana ti agari. Pinagbalinda ni Aimee a katulong iti rancho. Nagawan met ti pusona daytan nga agsiuman. Maasianak unay ken ni Aimee. Kayatna ti makaturpos. Ngem pinagsardengda tapno isu ti mangkita kadagiti agiproseso ken agpasteurize iti maalada a gatas dagiti bakada. Adda kadi panagayatmo iti dayta a babai? Wenno, kaasi laeng ti marikriknam kenkuana? Damo pay la a nakitak. Inayatkon, Mama. Nasingpet ni Aimee. O, sige. Iyegmo ditoy, ta agpaay a kas katulong. Tapno maobserbarantayo no saan a rupa ti kuarta a kunam. Inton umay, agpammarangak kas security guard ditoy balay. Idiay quarters ti sigud a security guard ti pagyananmi. Dua met ti kuarto idiay. Adda nakasagana a pagyananna idiay siudad. Maysa a katulong, guardiaak met. Ha? Kayatmo a sawen, maysa a balay ti pagyananyo a dua? Wen, Flora. Security guard-ak, ket paraluto met ni Aimee. Uy, saanmo ngata a pagaramidan iti dagus ti gayyemko? Ikarik nga aywanak ni Aimee. Adda met kontakyo iti tunggal maysa. Mabalinmo nga awagan tapno kumustaem no ania ti kasasaadna. No diakto makontak ti gayyemko, ipabirokka iti pulis. Wen a. No kayatmo, sumurotka tapno makitam ti balay a pagyananmi tapno dika agduadua. Saanen. Amangan no makitada nga awantayo a tallo ket delikado. Ala, mapankami ngaruden. Ibagamton kadakuada a napankamin. Malemen. Isu a masiguradok a nagawiden ni Daddy. Talaga kadi a saankayon nga agpakada? Saanen. No siak, sigurado a didak palubosan no agpakadaak. Ni met Andrew, pagarupenda a ti saan a panangted ni Auntie Magda iti sueldona no apay a pimmanaw. Adda kadi ni Aimee ditoy rancho? Saan sa met a nagawid idi rabii? Awan met ditoy, ma'am. Nakunana ngamin a kayatna ti agtrabaho, ta ituloyna kano ti panagadalna. Ania? Pagadalenna ti bagbagina, kasta kadi? Oh, mabalin aya met ti kasta? Mabalin, no kabaelanna la ketdi, madam. Kasano koma a mapaggiddanna ti agtrabaho? Ay, awan lat ammokon. Adu met ti kasta, madam? Oh, asino ngarud ita ti mangkita kadagiti kakaduam? Ayan met daydiay nga Andrew? Diyon sa met inted ti sueldona, madam. Pimmanaw met. Ania? Oh, nagkuyog la ketdi dagidiay a pimmanaw. Ha, dagiti sinalbag, nagtarayda siguron. Awanen ti anakmo a garanggandiang. Nagtaraydan ken ni Andrew. Ania? No kasta, awan ti nangted iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Diak ngaminen dimmanon idiay. Idiay laeng pasdek ti napanak. Oh. Nagawidak a dagus gapu iti naammoak. Asino pay ti mangkita kadagiti manggatas iti baka ken agproseso? Adda met ketdi ni Flora. Ammona met, ta insuro ni Aimee. Ngem duma no adda ni Aimee, ta kabain ken tungpalen dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siak, didak kadi kabain ken tungpalen? Flora, itedmo ngamin ti sueldo dagiti trabahador tapno dida pumanaw. Diak ammo no asino pay ti makaammo nga agpasteurize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanontan. Umunegtan iti gate ti balay ti agbalin nga amota. Nagdakkel a balay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayanna. Mapanta pay bassit iti quarters dagiti guardia, ta ibatita ti gamitta. Ken aginanaka pay no nabannogka iti biahe. Ayan ti quarter a kunam? Iti likudan ti dakkel a balay. Adda kusina ken dua a kuartona. Kaanota a kasao ti kunkunam nga agbalin nga amota? Dika kadi pay aginana? Apay, saanka a nabannog iti biahe? Sige ngarud. Sapay koma a, ta kayatdak a kas katulongda. Nakasaokon. Ket kayatdaka. Ay, makisaritaka latta ken ni Madam tapno agam-ammokayo met. Nagballigiak a nagpapanaw ken ni Aimee ditoy balay. Isu a naggasatta, anakko. Kasano dagiti trabahona idiay pasdek a pagprosesoan, Mami? Dayta nga agpayso ti parikut. Kanayonakto ti mapan idiay ta kitaek ti ar-aramidenda. Sana bale, ta adda met idiay ni Flora. Ikkantak gayam iti kuarta, ta mapanak idiay siudad inton bigat. Addanto manen klasemi. O, sige. Lalaingem, anakko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sikanto ti maysa kadagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasaak, Mami. Adu ngamin ti bagsakko daytoy napalabas a semestre. Ania? Apay ngay nga adda bagsakmo? O, sayang pay no kasta. Di pay ulitem manen. No magagetak a mangulit, Mami. Oh, Claudia, kasano ngarud a makaturposka no saanmo nga uliten? Agpilika no ania ti kayatmo a kuarto kadagiti dua. Umunegka, ta aginanaka. Agyamanak unay, Andrew. Ibilangko daytoy a dakkel nga utangko a naimbag a nakem. Saanmo a panunoten dayta. Ti nasken, ket matun-oymo ti arapaapmo tapno dinaka irurumen ti agsiuman kenka. Sapay koma ta makaturposak tapno maaramidko ti rumbeng a para kaniak. Ania ti kayatmo a sawen? Kukua ni Mami ti rancho. Awan karbengan dagidiay nga agina. Nagtureddan nga agari iti saanda a kukua. No iti linteg, talaga nga awan karbenganda. Nagkallaysa kadi da dadim ken ti agsiuman kenka? Saanda a nagkallaysa. Basta insangpet ni Daddy ida idiay balay. Naimbag a bigatyo, madam. Kasta met, balasangko. Sika gayam ti bagbagada a subrek a paraluto ditoy balay? Wen, madam. Kayatko ngamin ti makaurnong tapno maituloyko met laeng ti panagadalko. Kasta kadi, balasangko. Bilibak iti kinagagetmo nga agadal, ta kayatmo pay ti agtrabaho tapno makaadalka. Ita met laeng, mabalinmon ti mangrugi. Agyamanak unay, madam. Napateg ngamin kaniak ti adal. Ket tapno daraska a makaurnong, ingatngatok ti sueldom iti binulan. Ha? Agyamanak la unay, madam. Nagsayaatkayo unay. Kumusta ti damo nga aldawmo iti balay ni madam? Nasayaatda met, Andrew. Dinamagna no idiayak a maturog. Ngem imbagak a ditoyakon quarters, ta adda ditoy dagiti gamitko. Nasayaat met no kasta. Aimee, sapay koma ta dinak kagura iti ibagak kenka. Ania ti ibagam? Apay koma a kaguraka? Iti kaano man, saanka a mabalin a guraen, ta nasingpetka kaniak. Nga uray ibagak nga adda panagayatko kenka. Ha? Agpayso kadi ti ibagbagam? Agpayso. Isu nga inawiska nga umay ditoy siudad. Ta masair ti riknak no makitkitak ti panagsangsangitmo idiay rancho. Ha? Sinipsiputannak idiay rancho? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Karbengan, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Iti napalabas, kayat da Magda ken Claudia a papanawen ni Aimee tapno matagikuada ti rancho. Gapu ta maasi unay ni Andrew ken ni Aimee, tinulagna ti inana nga alaenda ni Aimee kas katulong. Idi naduktalan met ni Magda ti kaawan da Andrew ken Aimee, naragsakan daytoy. Iti met siudad, maysa a katulong ni Aimee, idinto ta nagpammarang a guardia ni Andrew. Iti maysa nga aldaw, adda imbaga ni Andrew ken ni Aimee. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agpayso kadi ti ibagbagam? Agpayso. Isu nga inawiska nga umay ditoy siudad. Ta masair ti riknak no makitkitak ti panagsangsangitmo idiay rancho. Ha? Sinipsiputannak idiay rancho? Diak inggagara ti mangsiput kenka. Ngem naammoak ti mapaspasamak kabayatan ti panagyanko idiay. Ammom, limmag-an pay ketdi ti barukongko idi nakapanawak idiay. Ngem, pasensiakan ta awan met iggemko a kuarta. Ammok a saan nga inted ni Auntie Magda ti sueldom. Bassit la a gatad daydiay. Dakdakkel ti nagun-odko iti panagyanko idiay. Ania ti kayatmo a sawen? Ania koma ti nagun-odmo? Ha? Anian diay imbagak? Ay, lipatemon. Diak metten ammo ti insawsawangko. Andrew? Kunam a security guard ka. Ngem, dika met nakita itay ditoy. Ah? Ay, saan a ditoy ti pagbantayak. Idiay pasdek nga ayan ti negosio da, madam. Pasdek nga ayan ti negosioda, kunam? Ayan kadi dayta a pasdek? Iti sentro ti siudad. Bay-am, ipasiarkanto idiay. Sinoka? Ken apay nga addaka ditoy kusinami? Ha? Siak ti kabarbaro a katulongyo, sir. Sika kadi ti anak ni madam? Siak ti anak ni mama. Ngem imposible nga agkatulong ti kas kenka kapintas. Agpayso kadi a katulongka? Adda kadi nga aglutluto iti makan ditoy balayyo no saanak a katulong, sir? Ay, no anaknaka ni madam, naggapuam. Ta dika met nakitkita manipud simrekak a kas katulong. Mistake ti imbagam a dinak nakitkita. Ket no agsangsangota ita? Itaka laeng a makita ti kayatko a sawen, sir. Ah? Nagbanglo dayta lutlutom, a. Nalaingka kadi met laeng nga agluto? Saankon nga ibagkat ti bukodko a tugaw. Ngem dakayonto ti mangibaga no naimas wenno saan inton maramananyo, sir. Ramanak man ngarud no naimas met laeng ti luto ti napintas a paraluto. Saan pay a naluto, sir. Inton maluto, sayonto ramanan. Ah, kasta kadi. Ala, agsubliakto ngarud inton madamdama. Kayatko a makitkita ti kinapintas ti paraluto. Ala, ituloymo ngarud ti agluto. Naggapuka dita kusina a nakangirsi, iho. Adda kadi inaramidmo dita? Ha? Ni Mama met. Ammom, Mama, napintas nga agpayso ti paraluto. Nalaing met ni Manong. Dayta ngiwatmo. Ammom met ti bilin ni Manongmo, saan kadi? Adda met idiay kusina, Mami. Dina mangngeg ti ibagbagak. Maymayat met laeng no saanmo a dakdakamatan a kabsatmo ni Andrew. Mama, aglabas iti pannubokko ti babai. Dika koma agar-aramid ti madi. Amangan no saan a kayat ni Andrew ti aramidem. Apay koma a saan, Mami? Pagyamanannak ketdi a. no maduktalantayo ti kinapudno. Ania kinapudno ti sasawem? Pangaasim, dika agaramid iti saan a maiparbeng. Apay a kasla nalidayka a simmangpet iti quarters? Diak magustuan ti panagngirngirsi ken panagkidkidday ti anak ni boss. Saanmo nga italtalek daydiay. Talaga a kasdiana. Ngem dinaka pagaramidan iti dakes daydiay. Siguradoka kadi? Saanak a komportable nga agtrabaho idiay no adda daydiay nga anak ni boss. Ha? Apay koma a kabutlengmo ket natataer ngem siak? Para kaniak, sika pay laeng ti kataeran. Nangruna ti pusom. Saanko a mailadawan ti kinataer ti pusom. Naks, ha? Limmukmeg ti pusok a dina oras. Dika agdanag. Ipasiguradok a dinaka pagaramidan iti dakes daydiay a lalaki. No agtultuloy a kanayonnak a kiddayan ken ngirsian daydiay, pumanawak laengen ditoy. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo ditoy siudad. No restaurant wenno sabali ti pagtrabahoam, masapul nga agabangka pay iti kuarto a pagyanam. Kasla met ngamin balasubas ti panagkitak kenkuana, Andrew. Rabiin, ngem immayka pay ditoy balay. Adda kadi importante nga ibagam, iho? Mami, pakibagak ken ni Jervie a saanna a labsen narabaken ni Aimee. Adda kadi madi nga inaramid ni Jervie kenkuana? Kuna ni Aimee, dina kano kayat ti panangkidkidday ken panagngirngirsi ni Jervie. Bastos kano. Kunakon ket nga inggaraw manen ni Jervie ti kinapiliona. Bay-am ta bagbagaak ti kabsatmo. Amangan no agbirok iti sabali a trabahona no dina kayat ti ar-aramiden ni Jervie. Dika agdanag, iho. Dumanon ken ni Jervie ti imbaga. Saanmo nga in-inted ti sueldo dagiti trabahador, isu a nagpapanawda. Ita ta bassiten ti kaduatayo ditoy rancho, mangrugin nga agsakit dagiti dadduma a baka. Ania ngarud ita ti rumbeng a maaramid? Ayan ti kuarta, ta mangalaak iti beterinario a mangtaming kadagiti baka. Kuarta? Awanen. Ania? Nagastotayon ti kuarta. Kasano koma a nagastotayo? Dagiti nausar iti kusina, ti pinagbayad ni Claudia idiay pagadalan. Ania? Pinagsardengmo ni Aimee iti panagadalna. Ita, awanen ti kuartatayo. Ayan dagiti naglakuan iti gatas? Naglakotayo pay iti baka itay nabiit laeng. Ayan ti kuarta? Kua, adda idiay bangko. Ayan ti libreta? Kitaek man. Adda idiay kuarto. Aguray, ta innak kitaen. Hi, beautiful. Makitam kadi daytoy bassit a bag? Kitaem ti linaona. Apay kadi dayta a bag, sir? Apay koma a kitaek ti linaonna? Nadamagko a kayatmo kano ti makaadal. Dayta linaon ti bag ti usarem tapno matun-oymo ti arapaapmo. Kasano koma a matun-oyko ti arapaapko babaen dayta a bag? Lukatak ti bag tapno makita ken maawatam ti ibagbagak kenka. Oh, dayta. Nagadu a kuarta. Apay koma dayta? No la ketdi kayatmo ti makirelasion kaniak, pagadalenka. Kukuam daytoy a kuarta. Saanak a rupat kuarta. Kukuam laeng ti kuartam. Agtrabahoak tapno magun-odko ti arapaapko. Saan ket nga agtaud iti kas kenka a matapobre. Ditakan! Dina kayat ti kuarta. Adu daytoyen a kuarta. Agbiag koma iti nasaliwanwan daydiay nga Aimee. Ngem, wow! Bilibak ken ni Aimee. Saan a rupat kuarta a kas kadagiti immuna a nakarelasion ni Manong. Nasarakan met laengen ni Manong ti nasingpet ken napudno kenkuana. Madam, nagsayaatkayo kaniak. Ngem, diak maawatan no apay a kasdiay ti anakyo. Ni Jervie kadi ti dakdakamatem, iha? Awan sabali, madam. Apay a dinak sardengan? Impakitana ti adu a kuarta tapno makirelasionak laeng kenkuana. Iti kaanoman, diak ilako ti bagik, madam. Inaramid ni Jervie kenka dayta, iha? Wen, madam. Isu a pumanawak laengen ditoy balayyo. Pangaasim, iha. Masiguradok nga agliday manen ti anakko. Kasano koma nga agliday ni Sir Jervie, madam? Maammuamto ti amin, iha. Ngem sakbayna, adda koma damagek, ket ti pudno koma laeng ti ibagam. Ania kadi dayta, madam? Adda kadi relasionyo ken ni Andrew? Numan pay saanko pay a sinungbatan, napudno ti panagayatko kenkuana, madam. Uray agpadakami a marigrigat, isu ti ay-ayatek. Oh, maragsakanak unay iti dayta nga imbagam, iha. Ha? Dikay maawatan, madam. Adda laeng tao a kayatko a makasarita. Sakbay nga adda maammuam, iha. Ania kadi ti pagsasaritaantayo ditoy opisina ta inawagannakami, Mama? Maipapan kadi daytoy iti inaramidko, Mama? Awan sabali, iho. Dikay maawatan, Mama. Jervie, ania kadi ti mapaspasamak? Pakawanennak, Manong. Kayatko laeng a maammuan no napudno ni Aimee kenka. Apay, ania ti inaramidmo? Pinakitaak iti adu a kuarta, Manong. Imbagak nga aramatenna nga agadal. Basta makirelasion kaniak. Ngem dina kayat, Manong. Nagpakada kaniak, ta dina kayat ti inaramid ni Jervie. Dinamagko no adda relasionyo. Ket ammom no ania ti insungbatna, iho? Ania ti insungbatna, Mama? Kastoy ti kunana, "Numan pay saanko pay a sinungbatan, isu laeng ti ay-ayatek, uray agpadakami a marigrigat." Dayta ti kunana. Kasta kadi, Mama? Agyamanak, Jervie, adingko, ha? Naammuantayo a saan a rupat kuarta ti napilik. Uray maammuannan nga anakka, iho. Pakawanennak koma, Aimee. Awan ti dakes a gandatko kenka. Bay-annak koma nga agpalawag. Ania koma ti ipalawagmo a kunam? Sige. Sisasaganaak a dumngeg. Ti kinabastosko kenka, ket kayatko laeng a tulongan ni Manong Andrew. Dika maawatan. Ania kadi ti kayatmo nga ibuksilan? Ni ngamin Manong Andrew, ket adda idi ti kinarelasionna a babbai. Kalpasan a nakaalada iti dakkel a gatad kenkuana, insukatda iti sabali. Dika maawatan. Apay nga ibagbagam dayta kaniak? Ni kadi Andrew a security guard ti dakdakamatem? Saanna nga ammo ti inaramidko. Naibagana ngamin nga ay-ayatennaka. Isu a pinadasnak a pakitaan iti kuarta. Kasta kadi? Pakawanennak. Ngem inaramidko laeng daydiay. Ta kitaek no napudnoka met laeng kenkuana. Nabayagkayo kadi nga agam-ammo ken ni Andrew? Dakkel ti pinukawmo a kuarta. Isu a manipud ita, ikkatek ti karbengam nga ag-withdraw iti kuarta iti bangko. Saanka gayam a mapagtalkan. Oh, saanmo koma met nga aramiden kaniak dayta, Julius. Impaayko amin kenka a panagtalek, ngem dinadaelmo. Ita, awanen ti anakko ditoy. Napnapananna ngatan. Apay a sapulem, ket nakitaray ngarud iti daydiay a trabahador iti rancho. Ditay pay ammo no pudno a nakitaray wenno saan. Ket ania ngarud ti panagkunam iti panagkuyogda a pimmanaw ken nasingedda iti tunggal maysa? Saan a makaas-asawa ti anakko no di ket kayatna ti agadal. Huh, ammok pay. Apay ngarud a nakigiddan a pimmanaw ken ni Andrew? Nagtarayda la ketdi. Tapno dareska makaturpos, inkan ag-enroll. Madama pay laeng ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pay urnongko. No pudno nga ay-ayatennak, bay-am a siak ti mangtulong kenka nga agadal. Kalpasan ti panagadalmo, pangaasim, umannugotka nga agkallaysatan. Kallaysa? Dika pay sinungbatan? Kallaysan? Ammok nga ay-ayatennak met. Isu a saankan a makalibak. Makalibak? Asino ti nangibaga kenka nga ay-ayatenka? Inak ni Mama Lolita, ken kabsatko ni Jervy. Ania? Pudno kadi dayta nga ibagbagam? Pakawanennak koma no nagpammarangak a katulongyo idiay rancho. No kasta, nagpammarangka a marigrigat? Mangilasinka iti gatas nga ikabilko iti bathtub-ko. Ibagayo a ken ni Sir Julius, ta bambantayanna met dagiti gatas. Binilangna pay no mano a bote ti nalpas a na-pasteurize. Ma'am, kunam met kaniak a. Ha? Di pay imbaga ni Aimee nga awaganmi iti ma'am? Idinto ta isu ti akinkukua iti rancho. Sika ketdin. Mangin-insultoka kadi? Saan met. Ibagbagak laeng ti pudno iti tao a pagarupenna ket nangato la unay, ngem saan met. Addanto aldawmo kaniak, sika katulong. Ur-urayek dayta nga aldaw, Claudia. Pagtalawem man daydiay a Flora iti pasdek, Mami? Oh, apay koma a pagtalawek? Isu laeng ti makaammo kadagiti trabaho a pinanawan ni Aimee. Nainsultoak iti imbagana nga aginngangatoak kano, ket saan met. Oh. Ania ngata ti aramidenta iti daydiay a Flora? Diak kayat a makita daydiay a Flora idiay rancho. No dimo kayat a makita ni Flora, saankan a mapmapan idiay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti pannaka-withdraw ti dakkel a gatad iti bangkoda. Inikkatna ti karbengan ni Magda nga ag-withdraw iti kuarta ket innalana ti libreta di bangko. Iti maysa nga aldaw, bimmallaet ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngata ti aramidenta iti daydiay a Flora? Diak kayat a makita daydiay a Flora idiay rancho, Mami. No dimo kayat a makita, saankan a mapmapan idiay rancho. Daddy Julius, addakayo met gayam dita. Itayak pay ditoy, ngem didak nadlaw, ta napasnekkayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipud ita, saanen a mabalin a kargaam iti gatas ti bathtubmo. Naawatam? Oh, Julius! Maysaka met, Magda! Hello, gayyem. Imbag ta nakaawagka. Kumustakan ngay dita siudad? Agad-adalak, gayyem. Pagad-adalennak ni Andrew. Ania? Husto kadi ti nangngegko? Pagad-adalennaka ni Andrew, kunam? Wen, gayyem. Kumusta met ni Daddy? Kua. Ay, diak man maawatan, gayyem. Manipud awanka, madlawko a naliday. Ken, saan met a kas idi ti kinalastog dagiti agina. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Dika maawatan. No ngamin tumangsit ni Claudia, ay, sungbatak a ta masuronak. Uray dengdenggen ni Sir Julius, dina met isakit. Kasta kadi? Ita man pay. Flora, idanonmo man ti pakumustak ken ni Daddy. Dumanon, gayyem. Immawag kaniak ni Aimee, sir. Kumustakayo kano? Ha? Ayan kadi ti anakko? Agad-adal kano idiay siudad, sir. Pagad-adalen ni Andrew. Ania? Nagtiponda ngatan iti daydiay nga Andrew? Awan met ti imbagana a kasta, sir. Idi pay laeng, imbagana a mapan idiay siudad tapno makapagtrabaho ket mapagadalna ti bagbagina. Kasta kadi? Flora, ammom kadi no sadino ti ayanna idiay siudad? Oh, saan, sir. Dina met imbaga. Ngem imbagana a makumikom nga agad-adal. Adu kano ti ar-aramidenna. Isu a saanko a disturbuen. Kasano daytoyen, Mami? Adu met ti bagsakko idiay pagadalan. Oh, ania ita ti aramidenta? Sa pay dika maikkan iti adu a kuarta, ta saanen a kas idi a mabalinko latta ti ag-withdraw iti kuarta. Siribam manen ni Daddy Julius, Mami. Mapusipusmo siguro manen ti ulona. Bareng a. Sabali ngamin itan ni Julius. Kasla kailiwnan sa met ti anakna nga awanan serbi. Ayan ngata met daydiay a babai? Siguro, agdendennada iti daydiay a mamirmiraot nga Andrew. Ala ketdi. Amangan no masikog payen. Yak! Dayta ket masikogen? Diak kayat ti agsikog no saan a baknang ti ama ti agbalin nga anakko. Rumbeng laeng. Usarem ti utekmo no kayatmo a nasaliwanwan ti panagbiagmo. Dilimak kadagiti gradom, Aimee. Nagngangato. Wen a, ta diak kayat a mapaay ti mangpapaadal kaniak. Ay-ayatenka unay. Aramidek ti amin tapno nasayaat ti masakbayan ti pamiliata. Ar-aramidek dagitoy gapu iti nalaus a panagayatko kenka, ken para iti masakbayan ti pamiliata. Ay-ayatenka met unay, Andrew. Idi, naliday ti biagko. Ket sika ti nagbalin a musika a nangbiag iti naliday a lubongko. Inton makaturposka, agpakitata ken ni Dadim. Kiddawenta ti pammalubosna nga agkallaysata. Sika ti makaammo, superstar iti biagko. Ha? Unay ket dayta superstar. Nalabes metten, a. Pudno ti ibagbagak. Sika ti kapatgan ita iti biagko. Ay-ayatenka unay, Andrew. Ay-ayatenka met unay-unay, Aimee. Umayka kadi tumulong ditoy rancho ta immayka, Claudia? Kunak man no agad-adalka. Apay nga addaka ditoy? Diak kayat ti tabas ti dilam, sika babaonen. Imbag a ti babaonen, ta adda pakairanudan ti akinbabaonen. Ngem ti papakpakan, nga awan pakairanudan ti mangpakpakan. Aglablabeskan, sika babaonen. Agurayka man. Hep, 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 hep! Ha? Sige, padasennak a sagiden ta dika atrasan. Agtrabahonto pay ditoy idi ni Aimee. Idinto ta sika ket saan. Huh? Suronkon? Pagbabawiam daytoy nga inaramidmo kaniak. Iti ania a gapu nga agbabawiak? Huh? Kukuam aya daytoy rancho? Ket kukua ti ina ni Aimee? Dumtengto ti aldaw, agpakawanka kaniak. Ti, iti ania a gapu? Ania koma ti basolko kenka? Sika ti rumbeng nga agpakawan ken ni Aimee, Claudia! Adda gayyemko a kaadalan ni Aimee. Imbagada a nalaing kano ni Aimee. Kapkapnekan ngata ti kabsatmo ni Aimee? Maymayaten ni Aimee, ngem ti dadduma a nakarelasion ni Manong, Mama. Dayta met ti pammatik, iho. Iti nabiit a panagyan ni Aimee ditoy balay, nakitak ti kinasingpetna. Nasarakan met laengen ni Manong ti maibagay kenkuana. Nasingpet met ni Manong. Sika, iho, kabaelam kadi met ti agpamarang a marigrigat tapno masarakam met ti babai a napudno kenka? Ah? Mama, saanen a nasken nga aramidek dayta. Saan ngamin a rumbeng nga ited amin a kiddawen ti babai no kuarta ti kiddawenna. Dayta met ti kammali idi ni manongmo. Nagtalek ket intedna ti amin a kidkiddawen dagiti babbai kenkuana. Ania ngata ti aramidek iti daydiay a Flora? Masuronak unay kenkuana. Ay na, durabek koma diay rupana. Uray siak, dinak pay respetuen no mapanak idiay rancho. Adda la koma pangtangdanko, ta mangtangdanak iti mangipungot kenkuana. Kasla kalalaingan no kasdiay a mapanak idiay rancho. Agkusilap. Addanto la aldawna a kunak. Pagbabawianna ti inar-aramidna kaniak. Pagparintumengek iti sangok daydiay a babai. Makabalestanto met laeng kenkuana. Ha, kukuana ita. Ngem kukuatanto met. Kaano ngata a makabalesta, Mami? No ania ngata a ti ipampannakkel daydiay a babai, makapasuron. Kitaenyo ketdi, Mami, a. Amangan met no adda pagtultulaganda ken ni Daddy Julius. Oh, saanko met nga ipalubos. Para kaniak laeng ni Julius agraman ti rancho. Nalpasen a naiproseso dagiti gatas, sir. I-deliver-yo kadin, sir. Mabalin kadi a kumuyogka, ta awan ti kaduak. Imbag la a paralista kadagiti order. Umayak met idiay pagdeliveranyo, sir? Wen, Flora. Adda met sidecar tay motor a pagdildeliverko iti gatas ti baka. Adda kadi mabalinko a pagtugawan iti sidecar ti motor, sir? Wen, ta bassit laeng ti gatas a maideliver ita. Sika ti mangkita iti listaan no asino dagiti nag-order. Ibagam laeng ta isu ti pangipananta iti gatas. Sige ngarud, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay a kimmuyogka ken ni Julius? Napananyo? No koma nasapsapakayo nga immay, dakayo koma ti kadua ni Sir Julius, nana. Saan koma a siak, nana. Nana, kunkunam ket kaniakon, Madam idi ti awagmo kaniak. Idi a? Ta kunak no nasayaatkayo nga agsiuman ken ni Aimee. Ay ngem saan met gayam. Saankayo a maikari nga agsiuman kenkuana. Salawasaw! Ap, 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 ap! Ha? Dimo idisso ta tungpam kaniak, nana. Agyamankayo ta baketkayo. Isu a dikay patulan. Ngem no maminsan pay nga aramidenyo dayta, siak ti mangtungpa kadakayo. Oh, bastos! Ammok met ti mangrespeto iti tao a rumbeng nga irespeto. Ngem no kas kadakayo, ay, nambarak! Agraramankayo nga agina. Pimmanaw ketdin ti heredera gapu kadakayo! Kumusta ti ay-ayatek nga estudiante? Rabiin, ngem dika pay la mapan iti kuartom. Ileppasko pay toy report nga ar-aramidek. Superstar iti biagko. Maysa laengen a semestre, malpaskan. Maysakanton kadagiti agmartsa a mapan umawat iti diploma. Ket isagutkonto dayta a diploma iti ay-ayatek a superstar. Saan kadi a ti diploma ket isagut iti nagannak? Koma, ngem diak narikna ti dungngo ti maysa nga ama. Kasano koma nga isagutko kenkuana? No awanka, saanak a makaturpos. Kaguram kadi ti amam? Saan, Andrew. Ngem, mangnamnamaak a dumtengto ti gundaway a mariknak ti panangipateg kaniak ti amak. Kasta metten a mariknak koma ti panangipategna kaniak. Bay-am, ta mapantanto agpasiar idiay rancho. Masiguradok a kailiwnaka met ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabogasia. Bilibak met kadakuada ken ni Manong. Nabayag bassiten ti relasionda, ngem nagtalinaedda a napudno iti tunggal maysa. Maragsakanak para ken ni manongmo. Kamaudiananna, nakasarak iti napudno kenkuana. Makapantayonto idiay lugarda no intayo kasao ti amana. Sanguennatayo ngata ti amana? Isu a pimmanaw ni Aimee, ta saan kano nga impakita ti amana ti dungngona kenkuana. No mapantayo ket dinatayo sangoen, di agsublitayo ditoy. Awan parikut dita, Mama. Sabagay, husto ta kunam, iho. No dinatayo sangoen, di agawidtayo, ket agkallaysada lattan. Adu met ti bagsakko, Mami. Makapasadoten ti mapan idiay pagadalan. Oh, kasano ngaruden, anakko? Saanak a makairuar iti adu a kuarta ni Dadim a Julius. Ti laeng masapultayo ti it-itedna. Sigurado a no ulitek nga alaen dagiti bagsakko, ket agbayadak manen. Apay ngamin a dimo tinartarimaan ti nagadal? Padasem pay ti dumawat ken ni Daddy Julius, Mami. Padasek a. Nakunana ngamin idi nga apay kano a nagbayagen ket dika met la malpasen iti panagadalmo. No maminsan, nagadu la unay met ngamin ti ipapaaramid dagiti profesormi, Mami. Rumbeng ngamin nga aramidenyo dagita, a. Diay kagiddanmo a nag-enroll iti kinamaestra ket nagturposen idi napan a tawen. Makapasuron ngarud, Mami. Kuna diay dean a saanak kano pay a mabalin nga aggraduar gapu ta adu ti bagsakko. Masapul nga adda dakkel a selebrasion iti graduationmo, Aimee. Agyamanak unay kenka. Ngem umanayen a makaturposak. Ken maysa, ag-reviewak pay. Kalpasanna, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti panagturposmo. Intayo kada Mama iti maysa a nalatak a restaurant. Sika man laengen ti makaammo My Superman. Siempre, my superwoman. Ita pay laeng, kablaawankan. Agyamanak unay, Andrew, biagko. Sika ti intinnag ti langit a mangbayabay kaniak. Gapu ta awanen ni Mami iti biagko. Nairana la siguro. Agayatak ngamin unay kenka. Maidumaka kadagiti nagbalin a karelasionko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kuarta. Ikkannak koma ta mapan met laeng idiay siudad. Ituloyna ti panagadalna. Saan kadi nga 4 laeng a tawen ti kinamaestra? Mano a tawenen ti panagadalna? Kua ngamin, Julius. Marigatan kano ngamin. Adda bagsakna. Kayat a sawen dayta a saan nga agadal ti in-intunarenna idiay siudad. Amangan met no makaas-asawan. Pagkunaam met a makaas-asawan. Apay ngarud a mano a tawennan ket di met la malmalpasen iti panagadalna? Sayang laeng ti kuarta a ginasgastosna. Sabali ti pangip-ipananna. Nagtured dayta rupam nga umay ditoy balaymi. Kaam-ammok a balayyo gayamen daytoy. Ti ammok, ket balay ti gayyemko a ni Aimee daytoy. Makikabkabbalaykayo laeng. Talaga a napuskol ti rupam. Awananka iti bain. Ha? Asino kadata ngata ti napuskol ti rupana? Immayak ditoy, ta adda ibagak ken ni Sir. Saanak a makikabbalay ta awan karbengak. Adda balaymi. Ay, no! Ay, lapdannak man. Amangan no ania ti maaramidko iti daytoy a babai. Aramidem ta kayatmo nga aramiden, a. Ngem basolmo, no diak maidanon ti idanonko koma ken ni Sir. Ania ti mapaspasamak ditoy? Flora, Claudia. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio, Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikut da Magda ken Claudia, ta saan a makaturpos ni Claudia gapu kadagiti bagsakna. Iti sabali a bangir, umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinaabogasia. Iti maysa nga aldaw a napan ni Flora iti balay da Julius, nagsinnungbatda ken ni Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na! Lapdannak man! Amangan no ania ti maaramidko iti daytoy a babai! Sige, a, aramidem ti kayatmo nga aramiden. Ngem basolmo, no diak maidanon ti idanonko ken ni Sir. Ania kadi ti mapaspasamak ditoy, Flora, Claudia? Umayko koma ited kadakayo ti listaan ti nag-order iti gatas. Ngem simmabat ni Claudia a kasla ti Greg, sir. Panawannakami ditoy, Claudia. Apay a lapdam nga umay ni Flora ditoy balay? Adu ti maitultulong ni Flora kaniak idiay rancho. Kablaawanka iti panagturposmo, iha. Agyamanak unay, ma'am. Dinak kadi mabalin nga awagan iti mama? Saan ket a ma'am? Ha? Sige, Mama. Agyamanak unay iti kinasingpetyo kaniak, Mama. Kablaawak man met ti ay-ayatek. Ti superwoman iti biagko. Agyamanak unay kenka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kenka. Manang kunakon a, ta manongko met ti agbalin nga asawam. Agyamanak unay kadakayo. Natun-oyko met laengen ti arapaapko. Nakaturposak met laengen. Ala, intayo ngaruden iti restaurant. Ta ni, itay pay nga agmanmandar ti tianko. Kargaak kanon. Adtoy pay ti nayon ti listaan ti nag-order iti gatas, sir. Agyamanak, Flora. Awan gayam. Saan kadi pay nga immawag kenka ni Aimee? Saan pay met, sir. Iti naudi nga immawag a ket makumigom idiay pagadalan. Ay, diak ammo no naggraduaren, sir. Kasta kadi. Ala, ikumustanakto kenkuana inton umawag manen. Matungpal, sir. Saan kadi nga umaw-awag kadakayo, sir? Napukawko ngamin ti cellphone-ko idi. Gimmatangak iti sabali, ket nasukatan ti sigud a number-ko. Ay, kasta kadi, sir? Ala, innak ngaruden idiay rancho, ta napan naggatas iti baka ti dadduma a kakaduak idiay, sir. Apay a nakamisuotka a simrek? Ania kadi ti napasamak dita ruar? Immay itay ni Flora, Mami. Nagsinnungbatkami. Idi immay ni Daddy Julius, pinastreknak. Ania? Ania kano ti gagara ni Flora ditoy? Dayta ti dinamagko itay ken ni Flora, ngem madi ti sungbatna. Saan kano nga umay makikabbalay, ta adda kano balayda. Talaga a pagpungpungtotennak daydiay a babai. Ha? Uray siak, Mami. No saan a bimmalaet itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinnuotkami. Daydiay ti ambisiosa. Kayatna sa met ni Julius nga uray lakayen a maidilig kenkuana. Awan ti linnakayan ita no kuarta ti pagsasaritaan, Mami. Wen met ketdi. Ngem saan met unay a makuna a baknang ni Julius. Ngem adu ti atiwenna ditoy lugartayo, Mami. Mangrugi met gayamen ti panag-review idiay review center, love. Wen, mayat no innakon ag-review tapno sigurado, love. Dayta met ti kayatko tapno makasiguradoka. Sapay koma ta makapasaak inton madanon ti bar exam mi, love. Namnamaek met dayta, love. Ammok ngamin a nasariritka. Nupay kasta, aramidek amin a kabaelak, bareng maigasatko. Buyogantay ti kararag. Adda kaasi ti Apo kadagiti napasnek nga agkiddaw iti kaasina. Wen, Andrew, awan sabali a kamangan no saan a ni Apo Dios. Dakkel ti kaasina kadagiti mamati kenkuana. Apay a kasta dayta rupam? Adda kadi nakaapam? Masuronak, Mami. Binaonnak ketdi ni Flora a mangawit iti nakatimba a gatas. Inyawidmo koman ti gatas a. Kasapulam ti gatas, saan kadi? Amangan no makita ni Daddy Julius ket agunget, Mami. Ay, wen gayam. Manipud awan ni Aimee, dakkel ti nagbaliwanna. Saan a kas idi a nalukay kadata. Nagbalin metten a kirmet. Kasuronko met daydiay nga Aimee. Nagballigita a nangpapanaw, ngem kasla ad-adda ketdin a nagmalasta. Kasta met ngarud ti mariknak. Isu a kasuronko la unay daydiay a babai. Awan la ngaruden ditoy, ngem isu pay laeng ti puon ti saantayo a pagkikinnaawatan. Bilibak met kada Manong ken Aimee. Ta kaykayatda ti agyan idiay quarter ti security guard, ngem ti agyan ditoy dakkel a balay. Saan ngamin a materialistic ni Aimee. Simple a tao, ken saan a naparammag. Sabagay, dayta met ti nadlawko, Mama. Ngem saan nga ammo ni Aimee nga adda dakkel a balay ni Manong iti asideg ti negosiona. Sigurado nga idiaydanto nga agyan inton malpas ti kallaysada, apaman a makapasa ni Aimee iti bar exam-na. Ket addanto manugangyo nga abogada, Mama. Wen, iho. Addanto alaen ni Manongmo nga opisinananto iti asideg ti negosiona. Naggasaten ni Manong, ta nasingpet ti asawaenna. Kabayatan a saan pay a nangrugi ti review, kayatmo kadi ti kumuyog kaniak idiay ayan ti negosiok? Sige man ngarud. Suroannak tapno makatulongak kenka. Ala ngarud, ngem narigat ti trabaho idiay. Dandani saanka nga agtugaw. Ania ti narigrigat a trabaho? Ti negosiom wenno idiay rancho? Depende met ketdi iti tao no ania ti nalaklaka kenkuana. No mapadasak ti trabaho iti negosiom, ibagakto no ania ti nalaklaka a trabaho para kaniak. Idiayka laengen ayan ti cashier. Agkahiraka. Amangan no mapukaw ti koleksion, no siak ti pagyanem iti cashier. Adda kenka no takawem ti koleksion. Sika ti manager iti daytoy a supermarket? Owner ken manager. Pinanawam daytoy? Ket immayka iti lugarmi? Ket nagpammarangka nga aplikante iti rancho? Saan a trabaho ti sinapulko idiay, no di ket sika. Ania? Kasano koma a siak ti sinapulmo? Ket dinak pay met am-ammo. Sapulem kadi ti saanmo pay nga am-ammo? Nagsapulak iti nasingpet, nagaget, kangrunaan ti amin, napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Dios ti panagsinarakta, love. Agasem, nagpammarangka a marigrigat tapno laeng masarakam ti agbalin nga asawam. Mamatiak met iti imbagam, love. No saanko nga inaramid daydiay, saanka koma a nasarakan. Ania kadi ti impakanmo ken ni Julius? Ta isakitnaka la unay, sika a babai. Adda kadi impakanyo kenkuana idi? Isu a pagarupenyo nga adda impakanko? Ha, ania ti intedmo kenkuana idi napanka idiay balay? Apay a diyo dinamag kenkuana no impisadokayo a mangammo, nana? Ti saludsodko ti sungbatam. Madanagankayo kadi? Amangan no isukatna kadakayo, isu nga insecure kayo. Ha? Ania nga insecure a sasawem? Apay koma nga insecureak? Apay ngarud nga agdamagka la a dagus no adda makitam? Ni Sir Julius a ti pagdamaganyo. Hay, ditakayo man laengen ta adda pay aramidek. Oh, mabalin la koma ti mangkaremkem iti tao. Ay, inaramidkon iti dayta a babai. Saan kadi a ni Flora diay naggapu ditoy, Mami? Awan sabali no saan a daydiay a puor ti kararuak. Nakitak a simrek iti pagalaan kadagiti timba a pangikkanda iti gatas ti baka. Aguray man ta palab-ogak ti danga. Ania ti aramidem? Kargaak ti kayo iti ngato ti ruangan. No iduronna ti ruangan no rummuar, matinnag ti kayo. Ket matamaan la ketdi ti ulona. Oh, masuronak a talaga iti daydiay a babai. Mapankayo idiay ayan ni Daddy Julius, ta ipatungpalko ti planok. Oh, sige. Makaammokan, Claudia. Alaekon toy tugaw a pagbatayak a mangikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rummuar ti danga, dina ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalesak met laengen kenka a babai. Darasek tapno awan makakita kaniak. Adtoy ti tugaw ken kayo. Agbatayak iti tugaw, ket ikkabilko ti kayo. Adda ita, pumanawakon ditoy tapno awan makakita kaniak. Ania ngata ti inaramid ni Claudia iti asideg ti ruangan? Nakitak a nagdardaras a pimmanaw. Dina met inrikep a nalaing ti ruangan. Ay, amangan nagsubli. Magnaak man laengen iti backdoor. Amangan no agsabatkami dita ruangan. Amangan no agsubangkami manen. Adu ita ti gatas a naala kadagiti baka. Kasapulan pay ti timba ditoy. Kurang ti timba? Masapul ngarud nga innak mangala iti timba. Inka man ngarud, adda ngamin napanan dagiti kakadua. O, sige, ta mapanak. Kunwari, nasingpet ken nagagetak tapno dinak isukhat ken ni Flora. Mapanak iti pagalaan iti timba. Bareng ipiarna manen ti libreta ti bangko kaniak. Addaakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Dida met inrikep a naimbag. Iduronko tapno makastrekak. Annay ko. Ania diay naggapu iti ngato? Annay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak payen. Mami! Ania ti napasamak kadakayo? Apay nga induronyo ti ruangan, Mami? Dakayo ket ngarud ti natamaan iti kayo. Saan kadi a nagna diay babai ditoy? Apay a siak ti natamaan iti kayo? Masdaawak, ta adda metten idiay pagprosesuan. Nagna ngata iti bangir? Maulawak. Nagsakit. Ania ita ti aramidek, Mami? Agdardara ti uloyo. Agpaarayatka kadagiti kakadua ditoy rancho. Tulong! Arayatendakami! Tulong! Ania ti napasamak ditoy? Ita laeng a nagdisnudoka a tumulong, ngem kasta pay ti napasamakmo? Agdardara ti ulona, Daddy Julius. Kasano a napasamak daytoy? Imposible daytoy. Adda kadi nangpang-or dita ulom? Ipantayo koma idiay ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Innak isagana ti lugan. Wen, Daddy Julius, saan nga agsardeng ti panagdara ti ulona. Naipaskil ngatan ti nagan dagiti nakapasa iti bar exam? Madanaganak, love. Amangan no saan a nainayon ti naganko iti listaan dagiti nakapasa. Ania ngarud no awan naganmo? Adda pay met sumaruno manen nga examyo? Agnerbiosak metten. Madanaganak metten. No aniaman ti resulta ti amin, nasken nga awatem. Dina kunakon, adda pay met sumaruno nga exam? Anus laeng ti kasapulan. Sabagay, masapul nga aklonek no aniaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaraska? Papanam? Mapanak iti nakapaskilan ti nagan dagiti nakapasa iti bar exam, Mama. Ah, sika met ti ad-adda a magagaran, ngem da Aimee ken Andrew, iho. Diay ngamin gayyemko nga staff nga adda idiay pagadalan. Inchatna kaniak nga adda kanon idiay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamagmo koma a kenkuana no nakapasa met laeng ni Aimee. Ay, nag-offline metten, Mama. Adda siguro importante nga aramidenna. Sabagay, kasta nga agpayso ti empleado no adda bossna. Masapul nga agtulnog iti ipaaramidda kenkuana. Nakapasa ngata ni Aimee iti bar exam? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dinamagmo koma kenkuana no nakapasa met laeng ni Aimee, iho. Nag-offline metten, Mami. Adda siguro importante nga aramidenna. Sabagay, kasta talaga ti empleado. Masapul nga agtulnog iti bossna. Innakon a, imbag ita, ta bassit pay ti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawagmo a dagus kaniak no ania ti resulta, iho. Areglado, Mama. Apay ngamin a napankayo idiay, Mami? Saan kadi nga imbagak a mangikabilak iti kayo iti ngato ti ruangan? Naawan iti panunotko. Kunak no nalpasen a nagna ni Flora idiay. Nagalis a kasla kiwet daydiay a babai. Addanto aramidek kenkuana? Idiay likud ngata ti nagnaanna. Ta apay a saan nga isu ti natamaan? Ti kunak ket adda pay laeng idiay uneg. Saan met, ta idi kuan, dakayo metten ti napan idiay. Agkurang ngamin ti timba. Isu a mapanak koma mangala. Apay ngamin a dakayo ti napan? Nangibaonkayo koma iti sabali. Agpabangloak koma ngarud ken ni Julius. Ngem kasdiay metten ti napasamak. Isu a dakayon ti napan nangala, kasta kadi? Diyo ammo nga addaak dita ruar ti ruangan. Nangngegko amin ti saritaanyo iti anakmo, Magda. Julius, adda kadi nangngegmo? Nangngegko ngarud amin a saritaanyo. Gapu iti dakes a planoyo, dakayo met laeng ti nagsagrap. Ha! Makapadismayakayo. Nagdakes ti aramidyo nga agina. Nagbiddut laeng met ti anakko, Julius. Kasano no siak ti nagna idiay? Kasla dakayon nga agina ti nangdangran kaniak. Ay, ngem awan ti kasta a panggepmi kenka. Apay a dimo inanawa ti anakmo iti planona nga aramiden? Diay kunakon, kasanon no siak ti nakapasamakan ti kasta? Aimee, umayka ditoy, Attorney Aimee. Ha? Ania ti kunam, love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy idiayan ti bulletin board. Kaaw-awagna. Pudno kadi, love? Nakapasaak? Saanka laeng a nakapasa. Addaka kano iti top 10. Agyamanak unay, Diosko. Natungpal ti arapaapko. Mabalinta a pasiaren ni Dadim. Kayatmo a pasiarenta ni Daddy, love? Kailiwko met ti rancho. Napadasak ngamin ti nagbalin a katulong idiay. Wen a, ta nagpakanka iti garami ken ruot kadagiti baka. Idinto ta maysaka gayam a bilionario. No saanak a nagbalin a katulong idiay rancho, saanka koma met a nasarakan. Ay, kitaenyo ti linaon ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Ay. Ania kadi dayta? Ta urayka la nagtartaray a dimmanon ditoy ayanko. Ay, top 10 ti gayyemko iti bar exam, sir. Ni Aimee, top 10. Ha? Maysan a naan-anay nga abogado ti gayyemko. Ania? Ti anakko? Nagturpos nga uray pimmanaw iti poderko. Maragsakanak a mangipadamag kadakayo iti balligi ti gayyemko, sir. Ha? Flora, malagipnak pay ngata ti anakko? Saan kadi a pinakumustaannakayo, sir? Kaawatan nga awan ti gurana kadakayo. Sapay koma, mailiwakon iti anakko. Kasano a makapagkiddawak iti pammakawan kenkuana? Saanyon a kagura ti gayyemko, sir? Naamiriskon dagiti kammalik. Nakapagpanunotak idi pinanawannak ti anakko. Mabalinmo kano ti agawid, kuna ti doktor, Mami. Saan sa met a nagsubsubli ni Julius ditoy ospital. Idi napanak idiay pagbayadan, binayadan kano met ni Daddy Julius ti bill ditoy ospital. Kasta kadi? Mabainak pay ketdin gapu iti napasamak. Ni Flora koma ti matamaan. Ngem, siak metten. Uray koma met no saan a nangngeg ni Daddy Julius ti saritaanta. Nagmalas ngarud. Dita la ket ngamin nagan-annad. Papuskolenta lattan ti rupata. Awan met papananta a sabali no di idiay balay ni Julius. Diak la ketdi kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanantayo a kas idi, Mami. Uray siak a. Nangruna ket agpadpada met nga awan trabahota. Adda pagiwarnak ditoy lamiseta iti salas. Kitaek man. Ha? Adda nalinyaan iti ballpen. Basaek man. Ha? Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Ha? Oh, ania ti nakitam dita pagiwarnak? Ta urayka la nagnganga. Basaem ti nalinyaan iti ballpen a nagan, Mami. Yawatmo, ta kitaek man. Adtoy. Huh. Saan ngata a kanagnaganna laeng dayta? Ngem, uray ti middle name-na a De Vera, ket isu met. Mabalin a kanagnaganna laeng, Mami. Imposible met a ni Aimee dayta. Hello, Flora? Nakaawagka man. Congratulations, gayyem! Top 10 ka gayam iti bar exam, a. Ammomon, Flora? Agyamanak unay, gayyem. Oo, a. Oy, amangan no dinakon am-ammo, ta maysakan nga abogada. Sobraka met. Sika pay laeng ti gayyemko. Iti kaano man, sika latta ti gayyemko a Flora. Loka. Ket, kumusta met ni Daddy dita? Impakitak kenkuana ti naganmo iti pagiwarnak. Kayatna ti dumawat kenka iti pammakawan, ngem dina kano met ammo ti ayanmo. Dakkel ti nagbalbaliwanna, gayyem. Madlawko a kailiwnakan. Pudno kadi, gayyem? Umaykaminto dita. Ngem saanmo pay nga ibagbaga ken ni Daddy. Oh, Flora. Saanmo met nga ugali ti agday-eng kabayatan ti panagtrabahom. Ita man pay. Ay, sir, adda man damagek. No kas pangarigan umay pumasiar ni Aimee, saanyo kadi a kagura? Nakaamirisakon. Kaykayatko pay nga agsubli ti anakko, ngem dagiti agina a Magda ken Claudia. Sir, agpayso kadi ti imbagayo? Agbabbabawiak kadagiti inar-aramidko iti anakko. Ammom kadi a sika koma ti natamaan iti kayo nga inkarga ni Claudia iti ngato ti ruangan? Ha? Ania ti kayatyo a sawen, sir? Dumngegka, ta isalaysayko ti napasamak. Nay, Umaykayo met ditoy rancho nga agina. Ay, kumustaka, nana? Aglisika iti dalanmi. Apay nga agyanka iti dalan? Ammo latta ni Apo Dios nga isalakan ti awan basolna. Ket ti nakabasol, isu ti pagbaw-ingan ti dakes a panggep ti managdakdakes. Awan ti ammok kadagiti sasawem. Ay, saankan nga agindidi ammo, ta ammokon ti amin. Agbalbaliwkayo ngaminen. Natangigkayo pay laeng, ket awan met ti maipannakkelyo. Apay kadi a kastaka? Kayatmo ta pagtalawenka ditoy rancho? Kabaelam kadi nga aramiden ti kabaelak nga aramiden? Ay, awan a pulos karbengam ditoy rancho. Kukua ni Aimee daytoy. Love, mapanta kadin idiay rancho? Wen, iruar ti driver ti kotse. Imbagakon kenkuana itay. Umay kadi met da Mama? Wen kano. Ngem kuna ni Jervy, a diay kano kotsena ti paglugananda ken ni Mama. Saanda a makilugan kadata. Nalawa met diay luganmo. Saan ngamin a makaur-uray ni Jervy. No kayatna ti umunanto nga agawid wenno maudi, maaramidna ti kaykayatna ta luganna ket ngarud. Sabagay. No agbatita pay idiay, amangan no dina pay kayat ti umian idiay. Mapanda la nga agpasiar ken makisarita idiay rantsoyo. Apay nga immayka ditoy balaymi? Saan a ditoy ti ayan ti trabahom? Saanak nga umay agtrabaho, nana. Urayek laeng ti tunay a boss ditoy. Oh, apay koma nga urayem ni Julius? Ay, saan a ni Sir Julius ti urayek a kunak a tunay, nana. Adda urayek ditoy. Agurayak laeng iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pay ditoy sirok ti kayo ditoy arubayan. Sika ti makaammo no asino man dayta kunam nga urayem. No mabalin, saankayo pay a pumanaw ditoy, nana. Asinoka koma a mangmandar kaniak? Katulongka laeng. Sir Julius! Umaykayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Ania ti kunam? Ulitem man, Flora. Umaykayo ditoy, kunak. Agturong ti lugan a sumungad ditoy arubayanyo. Amangan no da Aimee ken Andrew ti sumungad. Ania? Ne, dua met a kotse ti agturong ditoy. Oh, adda itadan. Daddy? Aimee, anak! Aimee, pakawanennak koma. Rakupenka man, anak. Daddy, kailiwkayo unay. Agyamanak unay, anak. Ta pinassernak met laengen. Wen, Daddy. Kaduak ti kabsat ken ina ni Andrew. Ania? Kabsat ken inana, kunam? Nakakotseda met. Kunak man no marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpammarang laeng a marigrigat. Ngem, saan a dayta ti pagsaritaantayo. Ay, umaykayo ngaruden. Sumrektayo dita balay. Magda, Claudia, mangisaganakayo iti pagsasanguanmi ditoy salas. Ay, siakon, sir. Amangan no ania pay ti isagana dagita nga agina. Hay, awan panagtalekko kadagita nga agina. Wenno saan, bantayak ida a mangisagana. Ala, sige. Sikan ti makaammo. Pakaidayawak ta nakaumaykayo ditoy pagtaenganmi, kabsat. Ibagakon ti gagarami, ta adda kano aramiden ti anakko a ni Jervy idiay siudad inton madamdama. Dawatenmi koma ti pammalubosmo nga ikallaysa ti anakko a ni Andrew ni Aimee nga anakmo. No ania ti pakaragsakan ti anakko, saan a siak ti agbalin a tubeng, kabsat. Addada metten iti husto nga edad. Ngem sakbay ti amin, itedko pay koma ken ni Aimee ti nabayagen nga imbati daydi inana. Aimee, anak, adtoy ti nabayagen nga induldulinko a papaited kenka daydi inam. Ha? Bassit a baul? Ania ti linaon dayta, Daddy? Adtoy ti tulbekna. Lukatam, ta kitaem ti linaonna. Apay nga imbaonnata ni Daddy Julius a mangisagana iti merienda dagita? Aganusta pay ita, anakko. Agtungpalta lattan. Inton ipanta ti makan idiay salas, mangngegta ti saritaanda. Wen, anak, isu nga agawaanta ti mangisagana kadagitoy tapno makapantan idiay salas. Masuronak met iti dayta, Flora. Bambantayannata ketdin ditoy kusina. Wen ngarud. Mabalinen. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles met dagitoy. Basaek man. Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad a kukuak ti rancho ken balay. Wen, anak. Dayta ti bilin ni Mamim idi agsakiten. Impaaramidna dagitan sakbay a pimmusay. Ita, ta addaankan iti husto nga edad, itedkon kenka. Ay, gayyem, kayat ngarud a sawen dayta nga awan karbengan ti uray asino nga agari wenno mangibaga a kukuana ti rancho ken balaymo. Agyankami metten ken ni Andrew idiay siudad, ta idiay ti ayan ti negosiona. Gayyem, sikan ti dutokak a mangtarawidwid iti amin. Sika ti kangatoan a mangkita kadagiti tao ken toy balay. Nangatngato pay laeng met a ni Sir Julius, gayyem. No kayat ni Daddy, alaek metten idiay siudad. Saanen nga agtrabaho tapno makainana met. Tapno diyo met kuna a naranggasak, agpilikayo no ania ti kayatyo a trabaho ditoy rancho. Para dalus, tumulong nga aggited iti kanen dagiti baka a nabiit pay a naganak. Dagiti lallaki ti agsawar a mangkita kadagiti bulos a baka. Agsueldokami kadi met? Ay, wen a! Alangan nga agtrabahokayo iti libre. Ania ngay ti igatangyo iti kanenyo no saankayo nga agsueldo? Flora, mangbaliak man ngarud iti sueldo? Ay, saan pay a mabalin ti agbali a, ta awan pay kinsenas. Adda pay met kanenyo a nabati idiay balay ni Gayyem Aimee. Dikay pay nangrugi a nagtrabaho, agbalikayon! Ninamnamata a matagikuata ti rancho. Isu nga inremediota a napapanaw ni Aimee. Kukuana met gayam ti rancho. Awan a pulos ti karbenganta, Mami. Oh, daytoy sa met tay kunkunada a karma. Nagbalinta ket a matangtangdanan laeng ditoy rancho. Imbag la ketdin a, ta didata pinapanaw ditoy. Awan pagkamanganta. Naggasat met gayam ti biag ni Aimee. Baknang gayam ti agbalin nga asawana. Abogada payen. Ay na, agkupit ti barukongko iti apal. Claudia, no impasnekmo koma met ti nagadal, saan koma a kastoy ti nagbanaganta. Dagiti inrurumenta, isuda met ti nagbalin nga amongta ditoy rancho. Da Aimee ken Flora. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Karbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.